Ngaphakamileyo eLutateni sinabafundi abangaphezu kwama-800, kodwa umnqa kukuba isiqingatha sabo asinandawo yokuhlala neyokubhalela. Ngoku kungenelela izikolo ezimelene naso ukuncedisa. Abafundi bayaxinana nakumagumbi okufundela. Classes zethu azonelanga, phezu koko ziyanethwa makunetha. And thina singama-grade 12 sifeyisa ii-challenges ezifana nokuba njengoba singena ama-afternoon classes kuba khona ii-rapes. Ngaphakathi zicinene, ispace sincinci, abantwana bakhona ukufunda kakuhle. Abazali bathi kudala bebika into eyayinje kwisebe lemfundo, kodwa nkqi uncedo. Khona apha izizidingo ezingekho, urhulumente akasincede, akasakhela isikolo. Lithi liza kuyilungisa le nyewe. Nawe nje sigqibezela ukuthenga idesika nezitulo zabantwana basesinaleni. Siyathemba ke msasazi uba zizawukhawuleza zifike. Ukanti nangona sijongene nezingxaki, isikolo sona siqhuba kakuhle kakhulu. Abafundi bebanga le-10 kunyaka ophelileyo beze no-86% wonke.